Hafiz Anwar Makapangan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان. وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أسأله سبحانه وتعالى أن يحرم وجوهنا عن النار، وأن يجعلنا في هذا الشهر من عتقائه من النيران. اللهم ارحم كل نفس ما أدركت رمضان، واشف كل مريض يا رحمن، واجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله، واجعلنا في هذا الشهر من الفائزين يا أكرم الأكرمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب، وأعمالنا من الرياء، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل، وفي السر والعلن، يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulian nu entu a salam, sukur kanu Allah, enggu salawat kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na bagadatang ku sekanu tanan, kasela-sela nin na langun u nakapamikil sa kanu nia ba a galebekan, a di bu u takep-takepen nu Allahu Ta'ala i taupik nin sekanu, sia kanu khidma nu kanu agama tanu agama Islam. Saka maitu bun, pagudasan ku nanggu pedsukuran ku su manga lukes tanu, nanggu manga kaka tanu, kumakamal kanu dalepa tanu, siga kaka kagawad a nia. A di bu mambu u sisinggumanan nu Allahu Ta'ala i manga taw a maya ba salkanian a nia upama nin na makagaga tamigel atawa ka tumambing sia sa kanu kapaiseg kanu kapagagama sia kanu inged. Pangenin ku kanu Allahu Ta'ala, taupikan kanu nu Allahu Ta'ala sa sia sa liu na dunia nia sa bagel a kapamikil, nanggu bagel a kanggalebek, sa ya maitu na nia nin unga na kagkabagel u kapagagama tanu kanu agama tanu agama Islam. Sabap sa entu na mapia gaid i kinambitiala na ali ku antu, ali ku sa umul, ugaid amengka sia sa kinagkataw na kaka ku pan sekanin. Makapantag sa Qur'an, na kagiran ku na su punu nu ginawa ku bu na kena bu su aden laki sangan sia. Na nia ku kagiran na masu makuli aku ren ka makakua aku sa Qur'an, ka makabatia aku sa Qur'an. Sabap sa kadakel a kalebihan antu a gakua tanu. Kagiran ku na uman i isa salkitanu na maitu bun ba i suur nin sa saguna ba nia timpu. Maitu bun ba i kagedam nin atawa ka nagedam nin sa laki antu kagedam a masu makua aku ren i mushaf a nia ka makabatia aku ren. Ugaid na nia tanu pagantiguan, na entu ba na kabetadan antu kanu pamusungan tanu na apasen tanu i taman a kuli tanu atawa ka nia tanu kuli na san pamun sa matahqiq tanu, masampurna tanu i makua tanu su mushaf, ka mabatia tanu sa singanin tanu sa balas u Allahu Ta'ala i pagenggay nin kanu taw a matia kanu Qur'an. Nia problema, tabia-tabia bu aden manga taw a maitu ba i sama bu di pakulian sa kapembitiala sa kalebihan na kabatia sa Qur'an antu. Ugaid na nia mambu kinaliunan sa kesa na da ren maitu ka nataring den i sia antu sa pamusungan antu. Na di, ka entu ba i apasen tanu na makabetad sia kanu pamusungan tanu sa taman sa kapupus sa Ramadan, taman sa kalipur sa Ramadan, kuman na pila timan a Ramadan na maitu bun ba i kabagel u keseg tanu kanu kabatia tanu kanu kitab Allahu Ta'ala. Sabap sa entu na, gangan ku na uman i isa salkitanu na mana maya i ukanin sia sa pamusungan nin na masu makua nin den i Qur'an ka makabatia sa Qur'an. Na nia tanu mbitialan sia na ngin-ngin i manga adat betad atawa ka pengayan kanu kabatia sa Qur'an, kagina dait i nia katuntayan tanu, sabap sa nakabetad kanu pamusungan tanu i nia matia sa Qur'an, Na tabia bun ka di tanu kabetadan sa kumpasan su kabatia sa Qur'an, na aden antu na u tanu mabatia sa kanu dait atawa ka timpu antu a di dait a pembatian su Qur'an, atawa ka sia kanu manga lugal antu a di dait a pembatian su Qur'an. U di na sia sa kanu kangguniyat tanu na aden antu na di masugat, sabap sa nia tanu bun antu na kabetad sa tidtu-tidtu na kabatia sa Qur'an na aden antu na di tanu kabetadan sa atulan, na nia ba dait i nia ba a katuntayan tanu. Mangka sa mitiala, ka madakel i inibetad u manga ulama. Ugaid na di tanu magaga embitiala sabap sa nia bun den mambu kadakelan na di ku bun katawan. Matag madakel na da tanu mauma. Da tanu mauma matia, na guna mauma na lekitanu a ilmu. Nia tanu pembitialan sia na su lekitanu a paidu a benal a nauma na kinasabut, na upama ka aden sia di masugat, na di bun gaid kalidu i ginawa ku, kena mambu saki bu i migkataw, na apia manga ali ku a nia sia, na dikena bawag sa ginawa ku i upama nin, na nia bun ba kapembitiala ku nia na u aden sia makalimbanan ku, na automatic, sahawin aku nu atawa ka patitun aku nu, na labi i kapia nin sia kanu ginawa ku. Kagina mapasang i matatanggit u manga usug-usug tanu sa tian, i makapaliu ku sia bitiala na dikena kalimban besen, inunta na nangka nu bun a katawan i limban intu, na di aku nu patitun, na pangenin ku sa lekanu i upama ka aden sia ba mambitiala ku a limban, na nia bun ba na patitun ku nu kagina nia tanu pagabungan nu na aden sa kanu manga usug tanu sa tian, i makua nin intu a bitiala, na nia nin katig a benal, kena kalimban besen. Ha? Na nia mapia na entu ba na kagamutan den upama ka endu mambalutu nilan i bitiala antu a pakatidtu. Sabap sa entu na nia den pagan-paganay a patut sa kanu taw a matia sa Qur'an u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pipianan nin i niyat nin, ikhlasun niyyah. Magidsan i mangag ka sa kitab u Allah Ta'ala. Matia ka sa kanu kitab u Allah Ta'ala, sa magidsan i da ped nengka, da pakay sa leka, enggu aden pakay sa leka, na nasisita na pagan-paganay na malimpiu nengka i niyat nengka. Sa nia nengka kapembatia kanu kitab u Allah Ta'ala, na panunuat nengka kanu Allah, paginugut nengka kanu Allah Ta'ala, si nganin nengka sa kanu balas antu a ipagenggay nu Allah Ta'ala kanu entain nganin i taw a batian nin su kitab u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina di bu pila-pila, tabia-tabia bu i manga taw na amaika kapagenggan nu Allah Ta'ala sa kapia na kabatia sa Qur'an, bagenggan nu Allah Ta'ala sa ilmu sa katawan nin i kapapamaliu nin sa manga hurup a nia sia kanu dait a peliwan nin. Taman sa pagenggan nu Allah Ta'ala sa suala a mapia, na aden antu na u baggad sabap i kapal nin su niyat nin antu, tabia-tabia. Sa ya maitu na kaadenan a pidtalu a riya, kapapagilay-ilay bu sa kanu galebek nin antu, kagina ka mapia i kapamaliu nin sa kanu hurup antu sa kanu dait a peliwan nin, enggu mapia i suala nin, aden antu na gapal nin su kapengguniyat antu mapia sa sia gapal nin sa ya maitu na nia nin gadtangga na tig nin endu aku kabantugan, enggu endu aku mapamedta. Na amaika maitu ba na di karu benal. Tabuan tu dait a benal sa lekitanu na unan pan a di tanu maami su mushaf, na mamuraja'a tanu su manga pamusungan tanu. U ngin ba nia ba i kahanda ku nia sa kapembatia kanu kitab u Allah Ta'ala. Ka di karu benal, nia ba i Qur'an a nia. Kaped sa kanu pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pagan-paganay a ipegkagad sa apuy sa naraka jahannam atawa ka ipembiag kanu apuy sa naraka jahannam, pangenin tanu sa Allah Ta'ala di tu makuyug sia ba. Na manga taw ba nia a inenggan nu Allah Ta'ala sa ilmu. Manga taw ba nia a binatia nin su Qur'an. Na amaika makauma sa gay a mauli na idsan nu Allah Ta'ala. Ngin i pinakairan nengka kanu Qur'an? Ngin i talu nin? Binatia ku tig nin su Qur'an sa para sa leka. Inunta su Allah Ta'ala Allamul Ghuyub, katawan nin i masuled i ghaib. Kagina tabiat a manusia na malebut. Apia turun sa hadapan sa Allah Ta'ala magakal. Katawan bun nia nin kinabatia sa Qur'an antu sia, nia nin tangga endu pedsikat, endu kabantugan, u na makauma sa hadapan sa Allah Ta'ala ka idsan sekanin, ngin a pinakairan nengka kanu Qur'an, na tig nin binatia ku sa para sa leka. Ngin i talu nu Allah Ta'ala? Kadzabta. Magakal ka, tig u Allah Ta'ala. Walakin qara'tal Qur'ana liyuqal qari. Ugaid tig nin a nia nengka bu kinabatia sa Qur'an, endu kagkabatugan sa seka na pababatia ka sa Qur'an. Na nia ba i kapembitiala tanu nia sa nasisita, na kapipianan tanu i manga niat tanu amaika kabatian tanu su kitab u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa magidsan pan i aden kaped tanu, aden pakaisa sa lekitanu, na dait bu na kapipianan tanu i niat tanu, sa nia tanu ipamula kanu pamusungan tanu, paudsadan tanu kanu kapembatia tanu kanu kitab u Allah Ta'ala, na pembatian tanu inan kagina inisugu nu Allah Ta'ala i batian su Qur'an, inisugu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i batian su Qur'an, ka sela-sela nin na kalinian nu Allah Ta'ala i entain i taw a matia kanu kadtalu nin. Sabap sa entu, na nasisita sa lekitanu, na entu ba i pagan-paganay a mapagadat tanu, na amaika batian tanu su Qur'an na kapipianan tanu su manga niat tanu. Ikadua, na batian su Qur'an sa suti, suti ka upama. Nakapagabdas ka, apia pan nia nin kaaden i nasumpung su manga ulama sa kapagkapakay na kabatia sa Qur'an a nia sa da ka makapagabdas, ugaid a minal afdal, labi i kapia nin, na amaika nakadsuti ka muna, nakapagabdas ka muna. La yamassuhu illal mutahharun. Ha? Labi i kapia nin amaika nakapagabdas ka muna. Dikena nia nin maana i di kapakay i matia ka sa Qur'an sa dikena ka dalem abdas. Ha? Ikatelu a dait a pelengin nu taw a matia sa Qur'an na at-tasawwuk. Nia ba i basa na Arab a kadsiwak. Sia sa lekitanu na nia tanu gamit na toothbrush. Ha? Bagu ka batia su Qur'an, bagu ka kua su Qur'an na maka-toothbrush ka upama. Ha? Ingatan bu amaika Ramadan a nia ka malikeg nengka i ig a, manalus i ig a. Kagina nia bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia ba, ped sa kanu maana nu hadith na tig nin, "Innal abda idza tasawwaka thumma qama yusalli, qama al-maliku aw malaku ala khalfihi." Aw qama al-malaku khalfahu. Saben-saben a tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu ulipen nu Allahu Ta'ala, apabila tig nin sekanin ka edsiwak, ulian nu kadsiwak nin antu na temindeg sekanin ka edsambayang, na nia mambu tig nin enggula nu malaikat na temindeg su malaikat u kanu katalingkuran nin, fayadnu minhu, atawa ka fayastami'u li qira'atihi. Nia enggula na entu ba malaikat antu na pamakikinegen nin su kapembatia nu taw antu a pembatia kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala sarta na pedsambayang, fayadnu minhu, taman sa semiken i malaikat ba antu si kenan nin su taw antu a pembatia kanu kitab u Allahu Ta'ala, hatta yada'a fahu ala fihi, taman sa mauma i su ngali nu malaikat ba antu na iandung nin a benal u kanu ngali nu taw antu a pembatia kanu kitab u Allahu Ta'ala. Ha? Fama yakhruju min fihi. Na da den isa bu a peliu lu ba kanu ngali nu taw antu a pembatia kanu kitab u Allahu Ta'ala, pun sa kanu Qur'an, illa sara fi jawfil malak. Ya bu tabia na langun a peliu ba antu na lu makadidtu kanu ngali nu malaikat antu. Na tembu antu, balimpiun su manga ngali, fatahhiru afwahakum bil Qur'an, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikapat a dait a pagadaten tanu atawa ka enggulan tanu sia kanu kabatia kanu kitab u Allahu Ta'ala na al-isti'adhah. Kalindung kanu Allahu Ta'ala, mana su kadtalu nengka sa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dikena endaw i kinauma ginansing i Qur'an a kabinukatan, na pinamalendasan ka ru mambu matia, nasisita na makapag-isti'adha ka, ha? Mauntul ka su a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sa magidsan i mebpun ka sa surah, atawa ka sia ka mebpun sa kanu ruku a surah, na nasisita na mabatia nengka su a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Namba i maana na ayatan nu Allahu Ta'ala, tig nin, "Wa idha qara'tal Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim." Amaika makahanda nengka i matia ka sa Qur'an, na lindung ka kanu Allahu Ta'ala pun sa kanu manga saitan. Ngkasi bitiala tanu nia. Ikalima a dait a pelengin nu taw sa kanu kabatia nin kanu Qur'an na al-basmalah. Bismillah sekanin. Ha? Batian nin su bismillahirrahmanirrahim. Labi-labi den sia sa kanu Punan u manga surah, ya bu tabia a di bismillah na Surat At-Taubah atawa ka Bara'ah. Ha? Uman isa na amaika matia sekanin sa Quran ka pagapun sa surah na nasisita na makapag-isti'adha sekanin, enggu makabasmalah, mauntul nin su Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu tabia a di bismillah na amaika kasia sa kanu manga luk u surah, dikena kapagapun sa kanu surah, enggu su apia mapun ka bun sa kanu surah, amaika Surat At-Taubah, na da nin betadin u manga sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sa bismillah. I sabap nin, sabap sa di katawan u manga sahaba, na gos a kinapatay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i da nin makapayag i nia, masi kanu bitiala ped kanu manga ulama lun. Da nin makapayag i nan a surah intu, mustaqillah atawa ka natatatu sa kasurat nin anan atawa ka su pat u Surat Al-Anfal. Ped intu a wajih a kinabitiala nilan sa da kabetad lun sa bismillah. Kaped menem a mabitiala lun, wallahu ta'ala a'lam, na maya da betadin sa bismillah, sabap nin sa nia kanagelan sa kanu bitiala sa Surat At-Taubah na kinambunua, mapasang a nanggula, na ped intu sa da lun kabetad sa bismillah, kagina bismillah maya na nia pimbitiala san na limu nu Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa entu na patut sa kanu taw a pembatia kanu kitab u Allah ta'ala i kabismillah nin amaika sia sekanin bagapun sa kanu punan u surah. Kaped a pembismillah, bitiala nu ped sa kanu manga mudarris ami, sabap sa aden sa kanu manga tagapeda i pinabatia nin sa Quran, na ped i nia ba a pagantiguan tanu, labi-labi den su manga talabatul ilm. Pagan-paganay tig nin na yaminu i pembatia kanu sa Quran, na da kanu pewakaf, da kanu petun sia sa ayatan a nia nin bitiala na kasiksan. Nia nin tig nin bitiala na makapantag sa apuy sa naraka jahannam. Manga kasiksan. Ped i nia ba katanudan ka kanu bitiala. Pagapasu-pasu tig nin i amaika petun kanu, na sia kanu tun, sia nu pa ayat i kabatia nu sa kanu manga limu i bitiala nin a ayatan. Sabap sa entu ba, na apia sia ka bun bagapun sa luk a surah, amin tig nin ka nia bitiala na ayatan i limu, udi na nia pedtawagen na su manga taw a maginugut kanu Allahu Ta'ala, na bismillah tig nin. Mas awla, afdal na bismillah tig nin su pembatia kanu kitab u Allahu Ta'ala. Nia nin upama na nia maya sa ayatan a nia batian tanu, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Na mapia tig nin san ba na mag-isti'adha ka enggu bismillah ka. Wallahu ta'ala a'lam. Kaped a dait a pagadaten tanu atawa ka pangin tanu sia kanu kabatia tanu kanu kitab u Allahu Ta'ala, na di tanu pamagisun i kabatia tanu kanu Quran. Bipianan i kadsusuala lun, bipianan i kapapamaliu kanu manga huruf sia kanu dait a paliuan nin. Paliun su manga huruf sia kanu makharij nin. Di pamagisun. Aden pan ba nia katun ta sa manga ped ba nia manga murid na apia katawan nin bun na nia nin paginga na su pinakamaung i kabatia nin kanu kitab u Allahu Ta'ala, di ba intu mapia, ha? Di mapia. Nia ta pagapasapasen na nia ta kaingan sa kanu kabatia kanu kitab u Allahu Ta'ala. Entain den i pinakamapia den sa langun a katawan ta, na pinakamapia i kabatia nin kanu kitab u Allahu Ta'ala. Enggu dikena pamagayasan i kabatia kanu kitab u Allahu Ta'ala. ورتل القرآن ترتيلا. Ha? Pepianan, sampurnan, pepianan i kabatia kanu Quran sa sampurna i kapia nin. Ha? Su Ummu Salamah radhiyallahu anha na iniwasf nin atawa ka pitagabitiala nin i sipat a kabatia nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Quran ba nia sa tig nin أنها قراءة مفسرة حرفا حرفا. Ya nin maana na dikena pedsasawan a kapabatia. Enggu pedsabuten su maana nin. Sa ipepantag-pantag lu ba kanu maana nu ayatan antu i kapedsuara sa kanu kapabatia kanu kitab u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikena maana saguna nia tabia-tabia bu amaika nagiman ka, kapipianan ka, pinakalugay ka i kinabatia nengka, na mbangan a kunim i nakineg nengka nan sa ma'mum a nan a pedtawi. Taman sa sipati ka rengka amaika ka entu ba magabi, ka marakel bun a di pedtawi, na amaika malu pinakalandu nengka, enggu linugadan ka i kinabatia nengka, Na sipat ka ka nia makatundug matu a magabi na genjang i pinakamesa na gabangan. Marakel bun a rambalingan. Itse kagina ka rambalingan ni, bogot taw na kapagimam i ustad, pupus ka dun. Ha? Ugaid amaika ka nia pagimam bu automatic. Ha? Sami Allahu, Allahu Akbar. Na marakel bun a buat u ba kagina nia nin bagapas na tu, bagakas dikena nia paginu i nakatawi ka. Apia na perkeso na nia tawi, u da masugat i kinatawi nin ka kada tuma'nina nin. Na mapia pan kakakua ka sa bas. Ha? Uba, ped i nia a pepengen tanu kanu kabatia sa Qur'an. Dikena nia bu kapepipia uli, endu bu dikena kapedsambayang ka mas pepiapianan. Amaika kapedsambayang ka ka namba timpu na pangadapen ka su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepiapianan i kapedsuara sa kanu Qur'an, kagina pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Zayyinul Qur'ana bi aswatikum." Piapianan su Qur'an, ha, piapiani nu su Qur'an sa kanu manga suara. Idsusuara nu su Qur'an, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ped pan a bitiala nu Rasulullah, tig nin, "Man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna." Tenganin i di nin idsusuara atawa ka di nin ingguguwagu su Qur'an, asal kena man mana kapengguguwagu na manga singa a nia, ha? Maya ba sa kakuan atawa kapembatia sa Qur'an. Tenganin i di nin piapianan i kabatia nin kanu Qur'an na dikena kuyug sa kami, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaped, dait bengen u taw sa kabatia sa Qur'an na kabatia sa pedtirimuran, halaqah. Ha? Kagina mana su kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nia ba isa nakasuat a nia i, tig nin, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyathumur rahmah wa haffathumul malaikatu wa dhakarahumullahu fi man indah." Ped intu sa mapia a kabatia sa Qur'an na timu su manga taw. Kagina nia ba bitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da den katimu-timu nu manga taw bu antu sia kanu masgit, ped sa kanu manga masgit u Allahu Ta'ala. Sa ya nian kahanda antu na pebatian nian su kitab u Allahu Ta'ala. Wa yatadarasuna bainahum, sa taman bu na ipapamanduan nilan. Ha? Papamagay nilan sia kanu pamagetan nilan. Ya bu tabia mapauli i maitu a manga taw na makapabasa kanilan su kalilintad. Nia ba i kapembatu-batu ba nia sa dua wana, sambil gerua nagatakay. Amaika sabenal i kitab u Allahu Ta'ala ba nia maawa menitan. Uway, manga datu taw ba nia subla i kangawaya nin. Dadi ketugan a tig. Na amaika sabenal i matia i kitab u Allahu Ta'ala ba nia, maawa i katalibunu nian ba na upama katalibunu silan. Kagina kasabutan nin, "Wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq." Endu i kakineg nin, kasabut nin sa bitiala nu Allahu Ta'ala ba antu inisapal i kabunu kanu ngiawa a da kawagib nin. Aw katenan nin ka tig nin kena ka maawa sa di kaya ba kani kapamunu. Upama ka aden maitu ba kanu manga datu. Na ngin i resulta, mbawa su limu nu Allahu Ta'ala. Ngin i pagan-paganay a limu nu Allahu Ta'ala amaika maawa su kambunu-bunu? Makalilintad. Illa nazalat alaihimur rahmah, sakinah. Makalilintad. Manga padagang ba namba na di den kagilekan. Di den kagilekan su manga kamal. Tabia-tabia bu nia sa undangan, alhamdulillah. Malilintad i manga kaka tanu nia manga kamal. Di kagilekan manga empa nia sa di geda-geda sa maambus. Kagina katawan nin uman i isa u mitakena su Qur'an kanu pamusungan nin, nasabutan nin sa mapia i di mabaluy a aden san mamunu ka inisapal u Allahu Ta'ala. Na entu ba i pagan-paganay a kakua tanu na kalilintad. Upan ka makdor i kalilintad a taw na entu pan ba ka mapia i kapaguyag-uyag. Makauma su limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa aku sa entu na su malaikat na pelibeten nin su manga taw ba antu, taman sa pagatepan nin, induan nu manga malaikat silan sa ampun, kasela-sela nin na imbetad u Allahu Ta'ala intu ba a manga taw lu sa kanu manga malaikat. Ka tig nin, endu i manga ulipen ku na pembatian nian su ayatan ku. Ngin ka, entain i taw a di malini sia nia mamedtalu na su Allahu Ta'ala. Ha? Entain i di malini sia, pamedtalun nu Allahu Ta'ala. Ped a dait a pengen tanu sia sa kanu kabatia kanu kitab u Allahu Ta'ala na adamul jahri li qiraati al-Qur'ani alal akharin. Pangabungi ka i Masimuket nengka, iped nengka sa kanu kapembatia nengka sa kanu Qur'an. Dikena ipapayag. Entu ba i jahr antu ipapayag. Sa ya kapapayag lun na matay ka sia ba na masikut nengka i upama. Labi-labi sia masagur pa masgit a nia. Nasisita na pembatia ka sa Qur'an na seka ba i pakakineg lun. Sia ka sagur pa masgit, labi-labi nu Gyamat anan. Kagina endu di nengka masamuk su taw a pakauma, anda i kapakauma nin na pedsunnat sekanin. Batia ka sa Qur'an, seka ba i pakakineg lun. Sa taman bun a tadabbur ka sa mapia. Nia pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an." Sia kanu ma'na nin, na di tig nin ipayag atawa ka di ipapakikineg u sabad sa kanu sabad su Qur'an amaika pembatian nin, bukun, li alla yahdutha tashwishun yadurru kilaihima. Endu di maaden i kasimuket sa kanu uman i isa sa lekanilan a kadsabapan a kasimpang nilan atawa ka kagked sa lekanilan dua. Kaped a dait a pedsipaten tanu kanu kapembatia kanu Qur'an nu Allahu Ta'ala, na al-buka'u 'inda tilawah. Wa al-buka'u 'inda tilawah bisababit tadabbur. Kauliangan ka sia kanu kapembatia nengka kanu kitab nu Allahu Ta'ala, sa nia nengka kapegkauliangan antu na sabap sa pidtadabbur nengka, kinenggay nengka sa mapia su ma'na nu ayatan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pinabatia nin su Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Guna pembatia su Abdullah ibn Mas'ud, na nalinangian nin su Rasulullah, na nia na ilay nu Abdullah ibn Mas'ud na pedtanggelu atawa ka pagigis i lu nu mata nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Umar radhiyallahu anhu dzukir, nalabit i sabap sa kanu kabagel u tadabbur nin kanu ayatan nu Allahu Ta'ala, na pakauliang sekanin taman sa ga-collapse amaika pembatian nin su kitab nu Allahu Ta'ala. Kaped a bitiala na pakagaus san gagadua gay na lumu sekanin sa walay. Sabap sa kanu kapegkalubay nin sa entu ba kinasabut nin kanu ayatan nu Allahu Ta'ala, pakauliang taman sa pakalundub, ha? Pakalundub sekanin na gagausan a gagadua gay na di sekanin pakaliu. Ikangkang i kabagel a kinatadabbur sa ayatan nu Allahu Ta'ala. Taman sa nia katig u manga sahaba, kaped na di kapia i ginawa nin. Na ngin i aden sa lekitanu i mayabang? Nia sa lekitanu tabia-tabia bu pedtatawan i pembatia sa Qur'an. Ilay nu i kapembatia na manga champion a nia, upama ka ip-record, na pedtakan nengka pakikineg i kapembatia sa Qur'an ka nia kakineg anan na gu siawat a manga babay anan atawa ka manga mama anan na pembitiala pedtandang. Na endaw i tadabbur, endaw i kapegkenal kanu ma'na nu ayatan nu Allah? Ha? Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Amaika batian su Qur'an, na pakikineg kanu enggu tana kanu. Ha? Tana kanu. Wa ansitu lahu. La'allakum turhamun, ka endu nu gakua su limu a ipenggay nu Allahu Ta'ala kanu manga taw antu a pembatia kanu kitab nu Allah, enggu pakikineg kanu pembatia kanu kitab nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia na nia last, apia pan nia nin kaaden i dikena wajib, ugaid a dait a benal a mapangay tanu na istiqbalul qiblah. Kasangoy sa qiblah, amaika pembatia su taw sa Qur'an na pagapasapasen nin i makasangoy sekanin sa qiblah. Ha? Makakiblat sekanin. Ped i nia sa kanu pengayan u kabatia sa kanu kitab nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina nalabit bun mambu sa kanu hadith, apia aya nin kaaden i malubay a hadith, ugaid na kakuayan saguna, tig nin khairul majalisi mastaqbalal qiblah. Pinakamapia kun a benal a pagayanan na su nakasangoy sa qiblah. Kagina ka maitu manga lusud sa tian na pagapasapasen tanu i kadsabenalan tanu i kabatia sa Qur'an ka maitu ba sa bitiala na suled tanu antu, dikena manaut ka sa kagiyut su besen antu na sumuli ka kasela na basin. Nangikangan u na napupus u matia, napupus tanu matia i 30 ka juz a nia. Nia mambu masela idsa sia na maya ustadz, panun aku ren, na nia ku bu gaga Fatiha enggu Qul huwallahu ahad. Na pun mambu i kagaga ku matia sa 30 ka juz anan upama. Na sabutan tanu i hadith antu a binatia na suled tanu antu, a tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah wal hasanatu bi ashri amthaliha Harf i pembitiala nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikena ya nin pidtalu sa nia juz atawa ka surah, ka harf. Ya nin maana na apia papaumanan ka bun, wallahu ta'ala a'lam. Laki mini aken ya. Apia papaumanan ka bun i langagen ka manem, na harf bun i nan bun sa Qur'an anan, ka kagawan. U nia nengka bun langag i Fatiha, na iganat nengka den sa mapita taman a Zuhur antu na, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillah ka, pag-isti'adha ka, taman sa kapupus u Fatiha, udsu ka menem bismillah, taman sa mumay waktu na Zuhur antu na Fatiha i untul ka, atawa ka endaw i langagen ka san, harf bun i namba nan sa Qur'an anan. Di tanu makadawa sa maya di aku man pakabatia sa Qur'an ka di ku kabatia. U dala bun i langagen ka. Na marakel bun i apps sa cellphone na pakikineg ka. U di ka pun makagaga makikineg ka, di ku taw pun i pakiran ka. Ha? Kagina ka maitu manga usug sa tian na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala. Ingen nin sa lekitanu su limu nin sia pan sa liu na dunia. Ha? Pangenin ku kanu Allahu Ta'ala kanu kapulu nin i itangka nin su manga pamenengan tanu ba nia sa apuy sa naraka jahannam. Pangenin ku kanu Allahu Ta'ala i maped tanu sa kanu manga taw antu a pagunen tu sa apuy sa naraka jahannam. Uman magabi kun sa kanu ulan-ulan u Ramadan, na aden manga taw a ipagawa nu Allahu Ta'ala silan lu kanu apuy sa naraka jahannam. Pangenin ku kanu Allahu Ta'ala, upama ka aden manga pagali tanu a nangawapat den silan, na maped silan sa kanu manga taw antu a ipagawa nu Allahu Ta'ala, upama ka nakanaraka silan, na maped silan sa pagunen nu Allahu Ta'ala, ipagawa kanu apuy sa naraka jahannam. Pangenin ku kanu Allah, upama ka aden sa kanu manga lukes tanu, manga suled tanu, i di kagapia i ginawa nin, na ibaba nu Allahu Ta'ala den su gamut, gamutan nu Allahu Ta'ala den silan sa kanu nia ba a timpu. Pangenin ku kanu Allahu Ta'ala i maped tanu sa kanu manga taw a nia a da manga lugi kanu timpu nu ulan-ulan u Ramadan, taman sa kanu kalikud u Ramadan, kasela-sela nin na ibetad nu Allahu Ta'ala sia kanu manga pamusungan tanu, pidtalu nia ka ikhlas, sutin nin su manga pamusungan tanu kanu manga galebek antu a di mapia, kasela-sela nin na su riya, iawa nu Allahu Ta'ala sia kanu manga dila tanu, pidtalu nia ka lebut, enggu rizekian tanu nu Allahu Ta'ala kanu pidtalu antu ka ikhlas, magidsan sia kanu kadtalu tanu, manga galebekan tanu, enggu mapayag masulen. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.